Ah voilà, scho Feierowend, voilà. Ech hunn esou schnell geschnëtt, dass ech elo scho Feierowend hunn. Dat ass kee Witz, maan ech wierklech. An jo, voilà, ech wollt elo eng Kéier dat hei probéieren, dee System un Technik, do ass d'Qualitéit vum Bild vill, vill, vill besser, da gesitt der mech vill besser. Den Sound, dat checken ech eréischt herno wéi de Sound ass an voilà, jo. Also ech wäert elo méi oft live kommen, och mat Musik oder mat mol engem gudde Witz, voilà. Nee ech hu lo net de Fuedem verluer, mee ech wollt einfach kucken wat esou de System hiergëtt. Och wann een dann net schwätzt oder op eemol erëm haart schwätzt, dat wollt ech och nach testen. An jo, voilà, Dir wäert elo méi vu mer gesinn. Ech hunn och elo méi Projete lafen. Also ech maachen elo, datt ech ëmmer méi Projete lafen hunn. Do gëtt et scho verschidde Saachen. Ech hat schonn de Mëtten enk erwähnt, ech wäert elo dann an enger Chorale matmachen an da bei Share Your Talent sinn ech mat dobäi. Do maan ech souwisou mat, dat ass scho mol sécher. Bei der Chorale muss een da kucken, ob ee passt. Dat ass jo net ëmmer esou einfach, mee voilà, ech hoffen verschidde Saachen ameséieren Iech. Hei si ech och mol e bësse frech oder e bëssen Halleluja, mee mir si jo zu Lëtzebuerg. Lëtzebuerg ass jo ganz liberal do dranner. Ech wäert och kengem ënnert d'Gürtellinn fueren, dat wäert ech net maachen. An voilà, wa mer dann elo verschidde Situatiounen nach an de Rei kréie mam Gegenders an esou Saachen, do hunn ech mech och elo emol e bëssen domadder beschäftegt, Voilà, da wäert dat och emol méi einfach goe fir alleguerten d'Leit, déi esou ronderëm eis sinn. An voilà, ech wollt Iech dat elo just soen. Ech hu lo Feierowend. Dëse Live ass am Fong erëm nëmmen en Test. Wann ech mam Live richteg maachen, dann, also wann déi Liven richteg lafen, Da probéieren ech och, dass dat e bëssen eng Geschicht huet an e Konzept, dass Dir Iech kënnt freeën, wann de Geck dann emol erëm online ass. Gitt Gas alleguer, Rock and roll baby, you gotta shake that ass for me, ja Mann!